Zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh. Bawipa nih a kan zaangfah i hi bantuk tein chim ding hin a bia chim ding hin Bawipa nih a kan timhtuah ṭhan. Bawipa hi a ṭha hringhran. Kan hnu zarh kha Bawipa nih a kan zaangfah i Lai miphun Lai miphun Chin miphun hna kan ca i a ṭha bikmi a kan chiahpiakmi cu ralkap kuttang i um kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si timi kha kan rak chim i cucu nan ca i ka timhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngal tiah a timi kha ralkap kut chung i kan chiahmi hna hi ralkap kuttang i kan chiahmi hna hi hi ka tuahmi hi nan ca a ṭha bikmi si ko ee tiah a kan tinak kong kha ka rak chim i cucu ralkap kut chungah kan chiah hna i cu ralkap kut chung hi thil ka tuah hmanh ah hin keimah mithmai kawl nan duh lo, ka sin i sual ngaihchih kir nan duh lo, kan sual kan palh ruang a si timi hngalh nan duh lo. Cucaah cun ralkap kut chung i kan chiah hna hi a ṭha bik sinatein keimah lei i kir nan duh lo. Cucaah cun i kan chap thluahmah cang hna ee tiah ti pakhat hnu pakhat in i ralkap le Lai miphun Chin miphun hna cung lawng si loin pakhat hnu pakhat in zei kan ti lai i kan ton thluahmah hna timi te kha cucu kan rak chim i i ṭha tein rak ruat hmanh ulaw Lai miphun hna nan ca i a ṭha bik cu ralkap kuttang um hi a si tiah ti. Asinatein nan duh lo, nan duh lo. Cucaah Bawipa nih kan chap hna ee tiah ti tikah hin cute cu rak ruat ulaw kan pal hna zong rak ruat ulaw Lai miphun Chin miphun hna nih Evangel Pastor Khrihfabu hna nih rak ruat ve ulaw timi te kha theihter kan duh hna. Ruah lawng si loin zeidah kan ton hna lai timi tiang kha nan rak ruah ding le zeidah kan tuah lai timi tiang zong kha nan theih dingmi kha kan rak chim hna i atu zong Bawipa na kan zaangfah i ka sin kir nan duh rih lo, ka sin kir nan duh rih lo si ahcun kan chap hna lai e tiah ti. Tuten zong Bawipa nih a kan zaangfah i a kan zaangfah i kan hnu zarh kha cucu a ka chimter i tuten zarh hi kai din rua lai tiah ka ti. Bawipa nih a chawnh ṭhanmi cu, Bawipa nih a chimh ṭhanmi cu, zohhmanh, ti le rawl ka ṭhumh cang hna tiah a ti tikah cun ti le rawl ka ṭhumh cang hna ti tikah hin zeidah kan ton cang lai timi hi zeitluk in dah kan ton thluahmah tikah hin kan celh lai timi hi Bawipa nih a ka theihter ṭhan tikah hin cucu din awk kha hung ṭha lo i cucu Bawipa nih a kan timhtuah ṭhan i nihin zong hi kan rak chuahnak si timi te hi van chimh ta hna ka van duh. Lai miphun Chin miphun hna nih hin cucu ṭha tein ruat law kan hnu zarh ah Bawipa nih a ka chimtermi cu Israel mi hna tuanbia i sal i an tannak le an sining kong kha ka chimter i cucu ṭih a nung tukmi, ṭih a nung tukmi an tonmi an buah kha nan theih dihmi si. Cucaah cun a konglam cu nan theih dihmi si ko caah hin Jerusalem i nih Babylon siangpahrang nih a lak lai ah khan zeitluk in dah an ton hna, Israel mi an ton hna timi kha nan theih dih ko cu mu. Nebuchadnezzar nih a lak hlan ah sal i a kalpi hna hlan ah khan zeitluk in dah harnak an ton. Ti le rawl a ṭumchuk, doh ding ah an timhtuah tikah khan ti le rawl an nei ti lo i nan theih dingmi cu an kha an fale sa lila hmanh an ei hna timi tiang kha nan hmuhmi, nan hmuhmi le nan relmi te kha hung si ko cu. Cucu a karlak ah Bawipa nih a profet thlahpiak lengmang hna i ngaih an duh lo caah khan cucu harnak tam tuk an ton. Bawipa nih a thlahpiak hna, ngaih an duh lo. Sual ngaihchih in Bawipa sin kir an duh lo caah khan a taktakpi a rak phak tikah cun an celh lo tuk ning kha mah kha kan hmuhmi hna kha hung si. Cucu nan van theih dihmi kha an si i cucu kan hnu zarh khan ṭih a nung tuk. Lai miphun Chin miphun hna zong cucu ṭih a nung tuk ee. Bawipa nih hin ralkap kut chungah a kan chiahmi hi Bawipa nih a ṭha bik a kan tuahpiakmi si tiah kan rak chim hna. Israel mi hna zong kha Nebuchadnezzar kut tang um khan ca hrangah ṭha bik ah chiahpiakmi hna si. Zei ruang kan ti si ahcun nawl ngai ti lo. Kha ca khan an ca ṭha bik kha an duh lo. Kha tikah khan harnak phunphun khan tong timi kha kan hmuh. Cucu Bawipa nih a kan zaangfah i tuten zong hi ṭih a nung tuk dingmi ti le rawl ka ṭhumh cang hna tiah ti tikah hin hihi. khua kan ruah i kan pale hruaitu vialte hna le Khrihfabu nih sual ngaihchih kan kir hau. Sual ngaihchih kan kirnak ning ca hin kan sual kan palhnak kan pale nih evangel pastor hna nih hruaitu hna nih kan mifim thiam hna nih Khrihfabu nih hin zei ka tuah ti nan hngal lo. Zei kan tuah, zei dirhmun dah kan phak timi nan hngal lo i zeidah kan ton hna lai timi hi hngalh nan tim duh lo. Cucaah cun Bawipa nih an thlahpiak rih hna. Ṭih an nun tuk caan thlahpiak hna. Cucu van chim ta van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve selaw Bawipa a duh a dawmi te Bawipa duhnak a hngal chin lengmang i Bawipa duhnak hngal i a zulmi si khuaruahhar in Bawipa nawl a ngaimi ralṭha te a dirmi kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe cio hna selaw a rak ngai te lai ding vialte hna zong nih Bawipa duhnak zeidah si ti an hngalh i an theih i an hngalh i Bawipa duhnak tu ai thimmi Bawipa nawl ngaimi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak pe ve ko hna seh timi te kha van chim tak ka van duh ṭhan. Bawipa nih a kan zaangfah i cucu ngol lo te hin a kan chimter i nan lungthin nan ruahnak te zong kha nan rak langhter. Bawipa lei i karhlan kan thiam nakhnga kan ṭhen nakhnga ti te hna khan lungthin ruahnak khan nan van chuahpi. I cucu Bawipa sin zongah thluachuahnak thluachuahnak na kan pek te hin kei zong kai lawm tuk ve timi te kha van chim ta ka duh. Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Khuaruahhar in Bawipa a duh a dawmi te nan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak in pe ve ko hna seh timi te kha van chim ve ka van duh i Bawipa lei i kan ṭhen khawhnak ding te hna khan cun zeidah herh ti si ahcun Bawipa kan sual kan palhnak Bawipa nih a duh le duh lomi hi hngalh kan duh hau. Zudin seinak siseh a phunphun in Bawipa nih a kan zaangfah tikah hin cu a kan zaangfahnak in Bawipa hi hawikomhnak hau, Thiang Thlarau hawikomhnak hau, Baibal ca Genesis in Biathlam tiang rel lengmang Thiang Thlarau bawmh hal in kan rel hau. Bawipa nih a duhmi le duh lomi, a lawmhmi le lawmh lomi hong ka cawnpiak ve seh tiin Thiang Thlarau sinah biatak te bawmh hal i Bawipa sin in thla kan cam. Cuti i Baibal ca nifatin kan rel caan kan pek ve sia si ahcun cucu pakhat hnu pakhat in Bawipa Thiang Thlarau nih Baibal ca a kan cawnpiak lai i cucu kan nun te hi a ṭhang thliahmah lai i Bawipa nawl kan ngaih deuhdeuh le rawl kan ulh deuh Bawipa nawl kan ngaih deuhdeuh si ahcun a ṭhang thluahmah ko la timi te zong kha van chim ta van duh. Cun tutan Bawipa nih a kan chimtermi biafang tete hi van ruat hmanh u law i a ruah tein kan van ruah hna lai i cucu Israel mi hna kha Israel mi hna kha ruat hmanh u law Bawipa nih profet thlahpiak hna, Bawipa duhning ah an nun lo tikah khan profet thlahpiak hna tikah cucu a chimh lengmang hna tikah khan an ngai lo. An ngai lo tikah a donghnak i an tonmi kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu hung si. Hihi Lai miphun, Chin miphun hna nih kan hngalthiam ti lo. Bawipa Jesuh hrimhrim a rak ra i amah hrimhrim nih a kan cawnpiak i nan ka dawt i ka bia ngai u law tiah a ti. Ka bia ngai u, ka bia ngai u a ti. Sinain Bawipa bia ngaih kan duh fawn lo. Lai miphun, Chin miphun hna nih kan ngai lo. Cun Israel mi kong in Bawipa nih a kan cawnpiak ṭhan i kan hngalthiam fawn lo. Kan evangelist nih kan chim kan chim i a sullam kan chim kho ti lo, kan hngalh lo caah. Tuak hmanh u, Lai miphun, Chin miphun hna nih Israel mi hmang in Bawipa nih a kan cawnpiak nain kan hngalthiam fawn lo. Cucu Israel mi hna zeitluk in dah an fale sa tiang ei. Bawipa nan ti le rawl ṭhum. Cu tikah cun an sa tiang, an fale sa tiang an ei timi nan theih dih. Zeitluk in dah an har kha nan theih bak cu. I ṭahnak hla a timi cu ka van cute cu ka van rel ta ko la mu. Ṭahnak hla te kha zei kan ti lai ka van rel piak ta ko hna hmanh lai. Zei ruang kan ti si ahcun i an ton taktak tikah zeitluk in dah a har timi hi hi an ton taktak tik i an harsatnak hi Lai miphun nih Chin miphun nih von hngal usih. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Israel mi hna profet thlah piak hna tikah khan an rak ngeih lomi kha Lai miphun nih cun van ngeih ding kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu. Cucaah cun ṭahnak hla te kha ka rak chim cangmi a si nain van ruat ti hmanh u, ruat ti hmanh u. A rel bak kan rel rih hna la mu. A fak tuk cangmi an tonmi kha kannih Lai miphun nih cun ton ding si lo cu. Kha ton hlan ah khan Bawipa bia kha ngeih bak ding si cu. Khate kha nan theih khawhnak ning a mu. Ṭahnak hla kha a rawk dih hnu an tonmi Jeremiah nih kha cucu a van timi cu pahra in tim. Ṭahnak hla a ngan pali a hme pahran kan van rel la 13 tiang kha ruat hmanh hna usih mu. Nunun nem tete hna nih khan ti anmah kut in an fale kha an chuh hna. Ka mi hna cu hliam an si ni ahcun an fale lila cu an rawl ah an cang ko. Bawipa nih diriam in a thinlitnak kha a chuah i ti a thinhunnak kha a bung. Zion ah mei a kau i a hram kha a kangh dih. A ti bak kha tuak hmanh zeitluk in dah an rak har cun van ruat pi hmanh mu. A Israel mi nih a ruah i an ruah lomi, a zumh i an zumh khawh lomi, vawleicung sining zong nih an zumh khawh lomi kong kha ka van rel rih hmanh la mu. Kan Lai miphun nih kan hngalh khawhnak ding ah ee kha ral nih siseh, ral chimtu nih siseh, Jerusalem kutka chungah an lut lai ti hi ahohmanh nih an zum lo ti rak ruat u mu. Vawleicung siangpahrang nih si hna seh, vawleicung i khua a sami paoh nih si hna seh, an zum lo ti bak cu kha. Jerusalem an tonnak kong Bawipa nih Nebuchadnezzar a ṭhahpiakmi hna hi an ton lai dingmi harsatnak hi vawleicung mi nih an ruat kho lo cu. Israel mi zong nih kan ton te lai ti an ruat kho lo. Cucaah cun nawl an ngai lo, profet thlahpiak hna an duh ti lo si cu. A donghnak ahcun hihi an ton cang. An ton cang cu. Cucu Lai miphun nih Chin miphun nih kan ruah dingmi cu hi phakter lo ning kha kan i timh ding cu. Bawipa sin i kir bak kha kan i timh awk cu. Bawipa bia ra maw? Khuazei in dah Bawipa bia rat? Khuazei in dah Bawipa bia ret? Bawipa bia cu kan nih cu kan ngaih hna lai ti ding bak kha si cu mu. Lai miphun hna tuak hmanh u. Kha cun a siah cun hi vialte hi zei ruang ah dah an ton? Zeitluk in dah an fale lila sa tiang an einak a ruang? Zei ruang ah dah minung zei miphun hmanh nih an ruah khawh bal lomi hi a tlun khawh? Hi thil hna hi Israel mi nih an ton timi zei ruang ah timi kha kan zoh cang hna lai. Kha zei ruang ah Lai miphun, Chin miphun hna, Evangel Pastor, Khrihfabu ruat u, ruat hmanh u. Zei ruang ah dah hi bantuk an ton? Hi tluk tiang hi minung nih ruah phak lo tiang an ton khawh. Kannih zong Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu cucu kan hngalthiam ti lo. Cucaah Bawipa nih pakhat hnu pakhat an thlahpiak hna. Kha kan rel rih lai. Zei ruang dah harnak hi tluk hi an ton? An fale tiang san ei. Kha a kulhnak vampang chungah miding mi hna thisen a chuahtu a profet hna sualnak ruang le ti a tlangbawi hna ṭhatlonak ruangah a si ti bak cu kha tuak hmanh u. Zei ruangah dah si? A ho ruangah dah si? Miding mi hna thisen a chuahtu a profet hna le ti cu tlangbawi hna sual ruang bak ko cu. Tuah hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna, kan pale hna, hruaitu hna, evangelist pastor hna ruat hmanh u. Hi tluk i an fale lila sa hmanh an einak hi a ho ruang dah si? Ho ruang ah dah si? Tuah hmanh u, ruat hmanh u, ruat hmanh. A fak tuk, a fak tuk, a fak tuk. Kha A fak tuk, a fak tuk. Cucaah cun ṭahnak hla kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu hi dirhmun hi cu kannih cu phak ding a si lo ee. Kan i timh awk lawng si ti lo cu. Khakha nan theih awk cu. Tuah hmanh mu kha zei ruang dah ṭahnak hla hi zeitluk in dah an rak harsat an celh ti lomi Cu hlanah ṭahnak hla an phak hlanah zei hna dah an rak ton timi kha kan van rel zok hna la mu rian rak reu tutan hi e kan van rel deuh hna lai i rianrang deuh in cucu zeidah kan van rel ṭhan lai ti si ahcun Hezekiel Hezekiel a ngan pali a hme 16 17 te kha Hezekiel kha kan van rel ta hna la maw? Zei ruang ah dah zei ruang ah dah Hezekiel a ngan pali Chungte ka van rel ta rih la mu. Hi Bawipa nih a ka cawnpiakmi hna kha an hung si cang caah hin te zoh hmanh u, hika zawn a timi hna cu zeitindah a ti hna ti si ahcun e cun ti a ka thawh i Hezekiel a ngan pali a hme 16 17 cun a ka thawh i mipa Jerusalem khua i nifate an hmuhmi rawl cu ka ṭhumh hna lai. Mi nih rawl an eimi cu thinphang lengmang in a tah tein an tah lai i ti an dinmi cu khuaruahhar lengmang in a tah in an tah ṭhiamṭhiam lai. Pakhat le pakhat an i hmuh tikah an hnabei a dongh tiangin an rawl le an ti cu a ṭum lai i an ṭhatlonak ruangah khan an loral dih lai, a ti timi te a si. Ruat hmanh u mu. Hihi profet Bawipa nih profet thlahpiak hna tikah hin hiti hi ngaih in duh lo cu. Tuak hmanh u. Hihi kannih cu Bawipa nih a kan cawnpiakmi kan si cu. Hi zawn te hin Bawipa nih profet a kan thlahpiak tikah hin kan ṭhatlonak hi nan theih tuk ko cu. Nan theih tuk ko cu. Nanmah cio nan theih tuk. Kan pa hna, kan mifim thiam hna, evangel pastor hna nan theih tuk nanmah tein. Hi vialte hna hi kannih cu phakter ding si lo cu. Kan sual i ngaihchih zuk ding si cu. Mipi zeitluk in dah kanmah ruang an ton timi hi theihter kan duh hna. Hawi dang cawnpiaktu cu pumpak te hna an hei chim salam ko cu. Nemman, nemman. Bawipa nih cun a zohmi cu hruaitu bak a zoh hna hi. Ṭha tein zoh hmanh u. Zei ruang ah dah hi tuk lawmmam an ton timi hi kan theihter lengmang hna. Bawipa nih hin theihter hna law a ti lengmang. Ka sin an hei kir phum hnga maw ti lengmang. Ka sin nih an kir thiamnak kha chim hna law ti lengmang. Cucu 16 17 Hezekiel a ngan pali 16 17 khan a van ti i zoh hmanh mu kha zeidah kan van rel rih la ti si cun Hezekiel a ngan panga a ngan panga panga chung kha kan van rel rih la mu. Hezekiel a ngan panga aw panga chung si ko. Cucun zeidah kan hmuh ti si ahcun Hezekiel a ngan panga a hme 12 13 kan hmuhmi cu na mi cheuthum cheukhat cu ti na chungah rai le mangṭam in an thi lai. Cheuthum cheukhat cu ti na pawngkam ram ah vainam in an thi lai. Cun cheuthum cheukhat cu khuazakip ah ka ṭhek hna lai i ti phawicia vainam he ka zuh hna lai ti bak si ko. Ka zuh hna lai, ka zulh hna lai e tiah ti. Khi tikah ka thinlitnak cu a dong lai i ti ṭha tein ruat hmanh u. Ruat hmanh u. Cucu Bawipa nih ka tuah lai hi. Cu bantuk cun kan tuah hna lai hi tiah a ti. A ti hna i Khi tikah a ti, tuah hmanh u mu, Bawipa lungthin kha ruat hmanh u. Khi tikah ti, ka thinlitnak cu ti a dong lai i an cung i ka thinlitnak cu ti ka ṭhumh lai i ti ka dai lai tiah ti cu mu, tuah hmanh u, ka dai lai. Ka thin Ka thinlitnak kha ti a dih tikah ti an sin i bia a chimtu cu Bawipa ka si i ka ham tuk hna ruangah cu bantuk in ka chim ti kha an hngalh lai ti bak cu tuah hmanh u. Bawipa lungthin kha na van hngalthiam maw? Bawipa lungthin kha kan pale hna, hruaitu hna, kan mifimthiam hna, evangelist hna, pastor hna, Khrihfabu hna, kan pa lungthin nan hngalthiam maw? Ka tuah lai hi a ti hi. Ka tuah lai hi, hi ka tuah tik lawng ah hin ka lung ka thinlitnak, ka lungfahnak an dai te lai hi tiah a ti. Pa lungthin nih a chimmi si. Cu tik lawnglawng ah cun harnak nan va ton tikah Cuticun ka tuahmi kha ka hung dai lai i keimah ka si kha nan ka hngalh lai e tiah ti cu. Hi dirhmun hi kan phakter ding si lo cu. Kan pa lungthin kan van rel tik hin kannih cu kan sual kan palhnak kha hngalhtertu an rat tikah hin kan lung kha hahter peng ding si lo cu. Cucu Bawipa nih a kan cawnpiak ve mi cu. Theih dingmi cu mu. Cucu nan theih awk Lai miphun hna Israel mi hna Bawipa duh lo ning te an nun an nun ruangah harnak harnak an tonmi kan kan ton cuahmah ve hna timi kha hi zawn te van hmuh ding cu kannih nih cun hmuh ding cu evangelist zong nih pastor zong nih hmuh tuk ding cu hmuh tuk ding cu. Cucu dawh Pathian bia cu kan chim nain zeitluk in dah kan chim asinain zei kan ti lai hngalhthiamnak kan nei lo cu. Atu dirhmun ah hin zei bantuk thawngṭha zong chim u sih law kan tuah cuahmahmi harnak Bawipa nih a tuah cuahmahmi harnak vialte hna hi hi chung hi kan kirpi hna lo cu a si kho lomi cu. Ti ko lomi cu zoh hmanh u Bawipa nih kha zeitindah a ti ṭhan rih ti si ahcun zoh hmanh u an ton taktakmi kha kan chim cang te chanrelnak chanrelnak pahnihnak 36 a ngan 36 11 16 chung kha kan van zoh rih hmanh hna la maw? Cucun zeidah zei lungthin dah Israel mi hna siangpahrang Zedekiah Zedekiah lungthin kan zoh hmanh hna la maw? Zoh hmanh u. Zedekiah Bawipa a Pathian mithmuh i ti thil ṭhalo kha a tuah. Thil ṭhalo a tuah ti. Zedekiah siangpahrang a lungthin zei bantuk lungthin dah neih timi kan zoh hna la. Pakhatnak, Bawipa kaa chungin a chuakmi bia a chimtu Jeremiah hmaiah khan ti a lung a ṭhum lo ti cu tuak hmanh u mu. Lai miphun, Chin miphun hna, evangelist, pastor rak ruat u, rak ruat u, rak ruat u. Nihin kan dirhmun zeitluk in dah a chiat timi hi kan chim lengmang. Lungfak tuk in kan chim. Rak ruat u, rak ruat u, rak ruat u. Siangpahrang Zedekiah a lungthin pakhatnak ka nolh rih lai. Bawipa kaa chungin a chuakmi bia a chimtu Jeremiah hmaiah khan ti a lung a ṭhum lo timi kan hmuh. Pahnihnak zei lungthin dah naih rih? Pathian min chalh in chiat aa sertu siangpahrang Nebuchadnezzar zong kha a doh ee timi kan hmuh. Zoh hmanh maw a doh. Pathumnak cu zeidah kan hmuh rih? Bawipa Israel Pathian lei i i mer duh loin ti a hngawng kha a ṭhawnter i ti a lung kha a hahter ti bak cu. Cucu Bawipa nih Lai miphun, Chin miphun hna hruaitu a kan cawnpiak ve timi nan hngal kho lo maw? Nan hngal kho lo maw? Evangelist hna kan i cawnpiak khawh ṭung lo. Ziah kan hngalhter ko lo. Kan hngalhter ko lo. Pastor hna Bawipa nih a kan cawnpiak timi te nan hngalh pah ve. Kha tuak hmanh u. Cucu Zedekiah siangpahrang kong ah pathum kan van lak. Palinak zoh rih hna usih. Zei ruang ah dah thil hi kan rak ton hna? Ha, palinak tlangbawi hna lak i ti hotu deuh deuh hna le ti mi zapi hna zong kha ti cu bantuk cun zumhtlak lo ngai in an um i ti miphun hna thil fihnung vialte kha an zulh ve ti bak cu. Cun Jerusalem ah a thiantermi Bawipa Bawipa inn kha ti a thurhnawm timi kan hmuh. Tuah hmanh u, zei ruang ah dah Profet Jeremiah Bawipa nih a thlahpiakmi hna cucu an ngai duh lo te ko. Mi zeidah a palinak kan van chim ka si tlangbawi hna lak i hotu deuh deuh ti bak si cu. Evangelist le pastor hna mipi hna ruat hmanh u sifak pate nih a lung a khohcho tuk i nu nih an fale lila sa hmanh an ei tiah um lo um lo. Zei ruang ah dah hi bantuk hi an rak ton ti ahcun tlangbawi hna lak i hotu deuhdeuh a ti bak cu mi zapi hna zong nih ti cu Lai miphun Chin miphun hna rak ruat u rak ruat u. Nan sual i ngaihchih u nan sual i ngaihchih u nan sual i ngaihchih ko u. Pastor hna, Khrihfabu hna, nan sual nan palhnak Bawipa cung i kan sual ruangah a si timi hi a tun ten Bawipa nan thlahpiak hna hi nan i ngaihchih ko lo. Profet Jeremiah Bawipa na chimter i an lung an ṭhum duh lo. Ziah nan ṭhumh ko lo. Lai miphun, Chin miphun hna, ziah nannih nan ṭhumh ko lo. An rak tonmi kha nan hmu lo maw? Ṭahnak hla kha nan hmu lo maw? Nan rel bal lo maw? Bawipa Jesuh bia lawng kan rel nan ti ah Bawipa Jesuh nih ka bia ngai u, ka daw u a ti fawn. Ziah nan ngaih ṭung lo. Bawipa na fial lomi he ral nan do, nan phaisa tiang, nan lungthin, nan thlacamnak le nan phaisa tiang pei mi nan thah ko hi. Bawipa bia pakhat hmanh si ṭung lo, Jesuh bia nan ngaih fawn ṭung lo. Israel mi hna tuanbia in Bawipa nih an cawnpiak hna. Nan bia nan rel bal lo maw? Ah, cucu nan hngal kho lo i Bawipa nan thahpiak fawn hna. Ziah nan lung nan ṭhumh ko lo. Bawipa lei ah cun nan kir ko lo. Zedekiah kha Bawipa lei ah ai mer duh lo ti. Ziah nan mer ko lo nan nih. Tlangbawi hna, mipi hna zumh awk tlak lo an um ti. Ziah nan kir ko lo. Sual ngaihchih in Bawipa hmai cun nan kun ko lo. Nan zulhmi lam ṭhalo Bawipa nan cawnpiak cuahmah hna. Nan mertak ko lo. Mipi zeitluk in dah an har. Mipi atu nan thah cuahmah hna hi. Nan hngal kho maw? Nan hngal kho maw? Kha cu siah cun tuah hmanh u law zoh hmanh u a chim rihmi maw? A tang an van peh rihmi kan van rel rih la maw? Bawipa an pupa hna Pathian nih khan ti a mi hna le ti a umnak hmun cungah khan ti zaangfahnak a ngeih caah ti lamkaltu kha ngol duh lo tein a thlah hnawh lengmang hna. Tuah hmanh u! Lai miphun, Chin miphun hna rak ruat hme! Zei hme nan tuah lai? Tuah hmanh u maw? Sihmanhsehlaw ti Bawipa thinhunnak cu ti a mi hna cungah a thawh a thawh i ti remh ṭhan khawhnak a um ti lo tiangin ti Pathian lamkaltu hna cu ti an rak zomhtaih lengmang hna i ti a bia kha zei ah an rel lo i a profet hna kha an nihsawh hna ti bak cu tuah hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, cucu zia nang nih cun Naa ngaihchih awk si lo maw? Na mertak awk si lo maw? Na mipi zawn na ruat lo maw? An fale sak man na eiter ve hna lai. A phak tik tiang khi maw, ṭahnak hla tiang khi maw, na phakpi ve hna lai. Tuah hmanh u. Pastor evangelist hna kan na fimthiam hna. Nu nih anmah fale lila an ei tiang maw, Hiti hin nan kal peng ko lai. Sual ngaihchih duh loin kir duh bak loin nan um peng ko lai. Ruat hmanh u, kir cang ko u, rak kir cang ko u, maw Khrihfabu hna. Nan sual rak an ngaihchih ko u. Kan palh bak rak ti ko u. Nan palh tuk, nan palh tuk. Tuah hmanh u, zeitluk in dah nan palh, na thei maw? Nan lungthin i a chuak cangmi Hriamnam vialte nan la dih cang i mi lai nan nawng chuahmah cang cu. Atu hin Laitlang ah ral kan that, mi kan that lo tiin ruat hlah u. Nan phaisa le nan lungthin ruahnak nih a thah tam tuk a thah timi hi Lai miphun, Chin miphun hna rak thei u ca. Zeitluk in dah a har? Cucu nihin ah ka luat hlei hnga tiah na ruat maw? Ram ṭha kan um tiah kan luat lai tiah na zum maw? Na zum hlah. Rak i hlenter hlah. Na chungpa kha i hlenter hlah. Na luat hrimhrim la lo. Zoh hmanh u kan rel rih lai. Kan rel rih lai. Zeidah kan rel rih lai ti si ahcun Hezekiel panga chung cun Hezekiel panga chungah khan tim aw kan rak rel cangmi ah khan zeidah an hmuh ti si cun i ka ṭhek dih hna la ti ka ṭhek hna la ti tikah khan phawi cia vainam hi ka zulh hna la ti a chung ummi kha Mangṭam le rai ka ṭhuat hna la ti cu mu. Mangṭam le rai bak lawng le vainam bak lawng na ruah si ahcun na celh ti la lo cu. Nan theithiam la lo Lai miphun cu, Chin miphun cu Bible ca bak a timi khi nan si i hlan lio ah vainam a ti lengmang hna. Hlan lio ah meithal meithal i kah len kha ai ṭial lo kha nan theih tuk ko cu. Cucaah cun meithal rai zoh hmanh a chung a ummi ti Lai miphun hna an ti lan rawl ka ṭhumh cang ti chim hna law kan hnu zarh ah a ka chimter i nolh rih a ka ti. Cucu theihter rih hna a taktak tiang hi maw ṭahnak hla bantuk hi maw an phak la ti. Cucaah cun Lai miphun hna, Chin miphun hna, Evangel pastor hna, Khrihfabu kan theihter hna ṭahnak hla tiang tiang cu maw nan phakpi ve lai. Mi te cu khi zoh khi kan thi la lo tiang ruat hlah mu ram kip ah ka ṭheknak hna hna nak hmun ah ti kha vainam he ka zulh hna la ti vainam lawng a ruat hlah vainam lawng ruat hlah zoh hmanh rai um cu thihnak vialte khi Bawipa nih zeitindah tuah lai ti siah cun vainam in na luat siah cun meithal zong an kah ko lai tuak hmanh u meithal i an kah lo siah cun rai rai na thih lo siah cun motor vanlawng a phunphun um a si lo siah cun Bawipa nih an zaangfah tuk a si ahcun zan in neitlai in tho ti la lo. Cun cun a phunkip in Bawipa nih thil a tuah ning mi kha nan ruat kho lo cu, nan zei a poi lo cu. Ram ṭha kan um, ti le rawl in mangṭam ah a tlung la lo, ti rawl tampi kan nei, kan thi la lo. Aw kha zawtfahnak ra sul te, zan ah hngilh ti hlah sul te, aw tho ti hlah sul te. Nan tuak kho ti lo cu. Cucaah cun a pawngkam ah a ummi zong ka ṭhuat hna la ti, a chung ummi zong ka ṭhuat hna la ti tikah cun cucaah cun Bawipa nih theihter an duhmi hna cu hi chim hna law an rak umnak hmun cio hin a si ngai kan sual taktak ko kan palh taktak ko ee hi thil kong ah hin Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi zong si lo i Israel mi hna kong in a kan cawnpiakmi zong hi kan pale zong nih hin an rak theithiam lo hi te. Cucaah cu kan sual taktak ko, kan palh taktak ko ti i kan umnak hmun cio i sual ngaihchih kir kha Bawipa nih a kan duhpiakmi, a kan thlahpiakmi si. Cun a biapi tukmi cu nan celh ti la lo hruaitu hna. Evangel pastor nan celh ti la lo, Khrihfabu nan celh ti la lo. Zei ruang kan ti si ahcun hihi nanmah ruang bak cu hruaitu ruang bak cu mi evangelist hna nih minung tampi hna nih pumpak kan sual ruangah an ti hna cun cucu pumpak sualmi cu an duh le chim hna seh a biapi tukmi cu atu nai ka relmi kha cu zei ruangah dah an fale sa tiang ei ti si ahcun hruaitu lawngte hruaitu zohhmanh tlangbawi ti cu nihin ah cun pastor nan si la cu tlangbawi cu kan si lo nan ti sual la maw tuah hmanh u a prophet bawipa nih prophet timi cu nal prophet cu bawipa duh lo ning a chimmi hna kha ko cu cucu prophet cung khuaruahhar ding lo tuah hmanh u Bawipa nih a thlahpiakmi hna lih chimmi kha prophet lihchim prophet nal prophet ti ko cu. Cucaah cun cu bantuk nihin ah evangelist hna zong nih an cawnpiak ti hna lo cu. Nan theih dingmi cu nan caah damnak le luatnak pakhat hmanh si lo. Nan caah damnak a um lo cu. Nan caah damnak si Bawipa nih chia lo. Nan duhmi evangelist ṭha va au hna hmanh u nan caah damnak Bawipa nih chia ṭung lo. Ziah Khrihfabu chung an rak lut i tuah hmanh u, ku ka nau hna rak ruat hmanh u. Dawtu evangelist man si. Tuah hmanh u. Khrihfabu chung an lut i thisen nan chuah cuahmah mi kha nan mak lo i Pathian pennak thawngṭha kan i chimh hna an ti cu. Tuah hmanh u, nan ruat kho maw? Nan ruat kho maw? Ruat hme u, nan chung nih an hleng hna lah si. Nan chung nih hleng hna hlah seh. Kha tuak hmanh u maw? Laimi cu zei kan ti lai? Khi a min hi Khrihfa kan bunh ciammam i ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. A min lawng lawng kan i bunh tikah cun Khrihfabu le bang cu ṭih a nung tuk cu mu. Zeidah a nung tuk timi a si ahcun Johan thawngṭha ngan paruk a ngan pariat Johan thawngṭha ngan pariat 31 in 47 chungah khan tlawmpal te chim ka duhmi um. Pathian min i put riangmang i kan tuahmi kha zeidah a si timi kan hngal lo cu. Amak tuk Lai miphun hi cu amak lawlaw khi kan si. I cucu zeidah si ti si a min law a min law an putternak kong te ka chim la mu. Ha. Nannih cu nan pa i a tuahmi a tawinak ding ka langhter la maw? Nannih cu nan pa i a tuahmi kha nan tuah tiah a leh hna. Jesuh nih a leh hna. Annih nih cun ti an i thawh i ti Pathian lawnglawng pei kan pa cu a si ko cu. Lakphak an si ṭung lo. A fa tak pei kan si cu tiah an leh. Kha tuak hmanh u. A min cu an i put. Abraham tefa kan si. Pathian lawnglawng pei kan pa si ko cu an ti. Jesuh nih a leh rih hna. Annih cu Jesuh nih Pathian kha nan pa rak si taktak sehlaw cu keimah hi nan ka dawt ko hnga. Zeicahtiah kei cu Pathian sinin a rami ka si i atu hika cu hi atu atu hika ka phan. Keimah duh in a rami ka si lo. Amah nih a ka thlahmi ka si, tiah ti. Amah nih a ka thlahmi ka si ee, tiah ti cu maw tuak hmanh u. Cu bang te hna cu van ruat pah ve u law. Kanmah duh in kan ra ve lo cu. Bawipa nih thlahmi kan si tikah hin kan hngalthiam nemmam lo cu. A min te kan put cu mu. Khrihfabu kong tampi kan rak chim kha mu. Kha cun zeidah ti ṭhan ti si ahcun Zeicahdah ka chimmi hi nan hngalh khawh lo? Ka bia kha nan theih khawh lo caah a si. Nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si i tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha a si. Amah cu a hramthawk tein lainawng a rak si ti kha mu kha tuak hmanh u. Bawipa Jesuh nih cucu fiang pap fiang pap tein a ti hna cu tuak hmanh u. Kannih cu vel hle te hna i chim kan duh te. Cucaah ruat hmanh u. A tuah nih hin a Lai miphun Chin miphun nan nan tuahmi hi zum lo tu rian lainawng pa fale ah kan i cang i lai kan nawng cuahmah ko cu. A hme bik a ngan bik tiang nih lai nawn thluahmah ko cu. Nan theithiam ko lo maw? Nan lung a fim ko la cu. Lainawng pa fa ti si cu. Bawipa Jesuh zong nih lainawng pa fa nan pa tuahmi kha nan tuah ko ee ti cu. Anih cu lih vialte pa bak si ti cu. Tuak hmanh u. Atu zong a tang a timi cu Pathian sin a rami na cun ka bia an ngaih ti. Tuak hmanh u. Bawipa nih thlahpiakmi hna hi Pathian sin a rami nan si ahcun nan pa hi Pathian kan pa nan timi nan pa taktak rak si selaw ngai te ti ko lo cun Lai miphun Chin miphun hna nih Khrihfabu nih hin zeitluk in dah nan kan dawt cio lai timi hi a fiang tuk cu. Cucaah cun nan pa hi Pathian Abraham tefa kan si kan fa kan pa cu Pathian pei si cu an ti bantuk in nan pa hi Pathian taktak si selaw na kan dawt ding si ko cu. Asinain zei ruang thla hi bantuk in Bawipa nih thlahmi a kan chimter tikah hin nan ngaih duh lo ti si ahcun nan tuahmi ah hin nan pa hi Pathian si lo nan pa hi lainawng pa si cu. Lainawng pa duhnak kha pa ah nan ra ser i cucu a tuah bantuk te he chet nan zulh ko cu. Amah duhmi lam nan zul ko cu. Tuak hmanh u. Cu vialte hna cu Bawipa nih a kan cawnpiak hna. Nan pemh nih lo caah Israel mi hna kong in Bawipa nih a kan cawnpiakmi nan pemh hoi ti lo ai. A fak tuk cu a fak tuk. Cucaah cun ee a mak tuk a mak tuk mi cu i zei kan ti la kan hngalthiam ti lo kan hngalthiam ti lo. Khrihfabu nan pa khuachia khuachiapa kha nan si tiah Bawipa nih khan e zei kan ti lai Israel mi hna kha ti ve hna bantuk khan Khrihfabu ṭha tein zoh law nan pa tuahmi do nan tuah cu nan pa tuah ning te si ko. Cucaah cun dawh hi Lai miphun Chin miphun hna ruat hmanh u. Israel mi hna kong hmanh a dawkaw chim duhmi cu Moses nawlbia hmanh ah khan zei a tim? Sualnak an hmuhmi hna cu pahnih i hmuhmi cu thah bak si ti cu mu. Bawipa bia an ngaih lo cun ṭhuat colh, ṭhuat bak, ṭhuat bak, harnak ton thluahmah si ko kha. Nan hmuh kan rel thluahmah ko hi nan hmuh ko cu. Asinain dawkaw zoh hmanh u, Biakam thar ahcun biatak kha ti, biatak kha biatak kha hngalhter Hebru aw si Hebru a ngan pahra a hme 26 29 kan hmuhmi cu biatak kha hngalhter kan si hnu i ti kan sual lengmang ko ahcun ṭih a nun tuknak kha Pathian fa zei a rel lomi rak zoh te hmanh u, tuah hmanh u. Pathian biakamnak thisen i kamnak a kan serpiaktu zei rel lomi thlarau a nihsawhmi zeitluk in dah kan fah chinchin la timi kha nan ruat kho lo. Thah bak si kha mu. Moses nawlbia cu thah si nain cunnak hmanh in a fak deuh la ti a timi kha tuak hme u, tuak hme u. Cucaah kan pale hna ruat hmanh hna usih. Zei ruang dah ka lung a fah lengmang ti si cun i fah lo awk ṭha lo cu ṭahnak hla te kha ruat hmanh u. Israel tuanbia te kha ruat hmanh u. Zoh hmanh u, mah cucu kan chim hna la maw? Israel tuanbia kha zoh hmanh u, ṭahnak hla zoh hmanh u law, mah kha ṭahnak hla an phak hlan ah khan zeitluk in dah Bawipa nih a profet thlahpiak lengmang hna, lamkal a thlahpiak lengmang hna timi te kha ruat hmanh u. A dawt tuk hna, a ham tuk hna caah a thlahpiak lengmang hna, ngol duh lo tein thlahpiak hna i ngaih an duh bak lomi kha Laimi phun nih cun kan ngaih awk si lo maw? An ton cangmi kha van zoh hmanh u kan pale hna. Nan zaangfak lo maw? Nanmah nunnak lak Bawipa nan lakpiakmi hna cu a poi lo. Zei ruangah? Kan ton awk bak si ko. Asinain ngakchia chuahka tiang an an nule nih an sa tiang eimi kha na ruat maw? Hi tluk lawmmam nan dawtnak kan neih lo. Tuak hmanh u. Kan pale hna dawtnak hi tluk lawmmam maw kan neih lo. Zaangfahnak le zawnruahnak hi pakhat hmanh maw kan neih lo. Hi tluk Bawipa bia si lomi mi kan thah cuahmah, lai kan nawn cuahmah mi, kan thisen kan chuah cuahmah mi ramleng um hna kan chuah lo ti hlah u. Kan Bawipa nih pekmi phaisa in nan thah thluahmah hna i lainawng lo nan si. Nan theih khawh lo caah David kha amah va kal in Uzzah kha va thet lo kha. Nan thei ko lo maw? Uzzah nupi David nih a sualpi tikah a vapa cu ral a hrannak hmun ah va chia a ti kha. Amah nih thet lo kha. Nihin a Lai miphun hna, Chin miphun hna nan umnak hmun in vawleicung ramkip in mi nan thah cuahmah mi hi Bawipa nan fialmi hna si ṭung lo. Hi thisen nan chuahmi vialte hi kan khua le kan ram nih kan unau hna nih kanmah ram ṭha ummi hna nih kan celh la maw? Hi ton lo maw kan um lai? Nan ruat maw? Nan ruat maw? Lungfa tuk in kan thim i nan rak ruat maw? Lai miphun hna ram ṭha kan um nan timi hi nan ruat ma? Ti le rawl Bawipa nih a ṭhumh cuahmah ka ṭhumh ti. Cucaah cu chim hna law ti kan ṭum thluahmah lai i tidin awk ti cu kan din khawh hmanh ah rawl um la lo i kan kan hram kan ai cang lai. Tuak hmanh u. Ram ṭha in kan bawmh hna la tiah nan i ruah lai. Bawipa nih zeidah tuah lai? Bawipa nih a ruah in kan ruah khawh lomi a tuah ve lai. Israel mi hna Jerusalem kutka chungah ral an nih an hrawh dih lai tiah ahohmanh nih an ruah lo bantukin nihin a Lai miphun, Chin miphun hna nih ram ṭhammi zong nih kan ton lai i ram chung i ummi zong nih an ton lai timi hi nan ruat kho maw? Cucu a kan cawnpiak cang caah nihin ah Bawipa nih hi theihter hna law ti le cu kan theihtermi hna cu nihin ah nan ngaih duh lo si ahcun rak zoh hmanh u. Nihin ah evangelist pastor hna Bawipa nih covid in ka thenh hna ka lak hna ti i a tangmi pawl nihin ah a tang pawl nih hi dirhmun Bawipa nih a tuah ṭhan i atu nan thei duh rih lo nan hngawng nan ṭhawnter ve Bawipa nih ka thenh ṭhan hna la ti tuah hmanh u. Cucu ahodah duh lai? Nan ton taktak tik hin a fak tuk lam hi cu si lo maw? Bawipa nih an thenh hna la cu nihin ah an thenh hna lai. Bawipa nih a hlawmpi in covid ahcun a hlawmpi in an thenh hna ti. Asinain atu cu Bawipa nih atu ah hin a hlawmpi an thenh rih hna lo si ahcun pakhat hnu pakhat an thenh hna lai i a caan sa a ti lai i a hlawmpi in an thenh rih hna lai. Cu tikah a fak tuk lo maw kan pale hna kir ko hme u. Cu tluk nan ton ko dingmi cu ziah Bawipa bia cu nan ngaih ko lo. Bawipa nih a ka thlah tiah kan chimhmi hna ziah zum duh lo nan um. Zum ko ca. Profet Jeremiah thlahpiak hna an duh bak lo. An ton taktak tikah an celh lonak nan hmuh. Lai miphun hna, Chin miphun hna pakhat hnu pakhat harnak nih a kan tlakmi hi kan tei lai aw a ṭha rem nan ti cu mu. Pakhat hnu pakhat in Bawipa nih a tuah lai ka chap lai ti ca hin tutan hi chim lo ding a kai tim nain Bawipa nih cucu a ka chimh ṭhan tikah cun zawnruahnak nganpi he a tuah. Nihin ah hin kan chimh ṭhan hna. Lungfah cikcek an zei ruang ti si cun nan ton taktak kan ton taktak tikah a fah tukmi te khi khi te khi Bawipa nih a ka hmuhter tikah hin ahodah celh lai? Ahodah celh lai? Ruat hmanh u. A fak tuk, a fak tuk, a fak tuk. Kan pale hna rak ka ruahpiak ko. Evangelist pastor hna rak ka ruahpiak u. Khrihfabu hna rak ka ruahpiak u. Bawipa nawl kan ngeih lo tikah hin Bawipa lam i kan tlau tikah hin Bawipa nih a kan cawnpiak kho ti lo. Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak kho ti lo. Bible ca nan rel hin nan i chim sek ko lai, nan thiam tuk ko lai. Asinain nan hngal ti la lo. Bawipa tuahmi nan hngal ti la lo. Zeiruang te nan hngal lo cu atu tiang hrimhrim nan hngal lo. Cucu nihin ah Bawipa nih a kan zaangfah i Bawipa nih a chimtermi tete hna kan van theih tikah hin kei zong kai lawm tuk, ka diriam tuk, ka diriam tuk. Ka diriam tuk, kai lawm tuk, kai lawm tuk. Cun Bawipa nih a ka chimter tikah hin he chet lungfak te ka rak au ve tikah hin ka rak au tikah hin a rak i lawm tukmi tete nan um ve i he chet nan i lawmhnak te zong nan langhter ve tikah hin kaa lawm tuk ve. Kei zong hi bantukin nihin kan dirhmun hi ka ruah hin a celh ka celh lo i Bawipa nih a chimtermi hna ka theih ahcun kai lawm tuk ve cu. A chim ti hna an timi cu ka theihmi pakhat cu tlawmpal ka ngaih i ka theihmi cu Bawipa nih ka chim ding a ka ti i ka ngamh lo i beiang a ka tuk a ka hrem ka thi dengmang voi hnih voi thum hnu ah ka chim e ti te hna an ti cu mu. Bawipa nih a kan zaangfah i bantuk te a kan chimtermi Bawipa nih a biatak a kan thlahpiakmi nihin kan dirhmun ah cu bantuk te a kan chimtermi van theih tikah cun kan dia rak riam tuk ve kan i lawm tuk ve timi te hi van chim ta zong ka duh i tutan zong Bawipa nih a kan zaangfahnak thawng te liu lio khan hi bantukin evangelist hna le pastor hna kan mifim thiam hna Khrihfabu hna Bawipa nih hi bantuk te a kan thlahpiak tik hin kan ngaih duh lo si ahcun a kan thenh thluahmah lai. Bawipa nih pakhat hnu pakhat nih a kan thenh lai. A kan thenh ning kha chim cawk lo si. Chim cawk lo. A ruang cu a phunphun sala kan.